vini dan enn kongre bidon de bann la dan sirkonskripsion nimero 11, inn zet gaz lakrimozenn. Li pa bon. Li pa bon. Si se enn dimoun de nou kote ki'nn fer sa, li pa bon. Fode pa ena bann zafer koumsa. Me posib ki se fabrike osi, hein. Posib ki zot mem inn fer li. Me de tout le manier, li pa bon. Selman mo pe dir sa an prezans Navin. Nou pa plengne, nou pa kouma dir, kouma tann enn ti tapaz boure, kouma zot inn boure dan sa kongre la. E ou la, avantier, Navin ek mwa, nou ti dan enn kongre. Personn pa pou montre mwa fer politik. Mo'nn get lamor, dimoun inn mor dan mo plas, mo'nn gagn kout bal. Avantier dan Roche-Bois, ena kikenn inn vinn fer provokasion, inn pran enn petar kanon, inn balans lor twa. Baw! Me si nou ti bann la, nou ti'nn boure. Inn fer expre sa. Me selman Navin ek mwa, nou'nn fer koumadir nou pa'nn tann enn fer fout zot petar kanon. Inn avoy zot promne. Me sa apel provokasion sa osi. Arete ek bann kouyonad koumsa. Ni gaz lakrimozenn, ni petar kanon, ni nanye. Mo'nn ne dan sirkonskripsion, mo'nn grandi dan sirkonskripsion, e mwa, kouma tou dimoun kone, enn travayis pir e dir. Pandan 19 bann ane, mo'nn travay dan nimero 8, e azordi, vwala, mo dan nimero 15, avek boukou de fierte e avek boukou de lemosion. Mo bizin dir ki li pa ti fasil kite laba, me selman mo ti kit isi pou al laba, mo'nn retourn lakaz mama.